Roedd dicadau ar y ffordd i'r ffatri dractor dan fo'n nwyddau. Ddim i'r ion mewn ffatri dractor so blau, meddai Dic. O, wel, ai ati y gwmpas felly. Meddai. Pan gyrhyddo nhw, roedd trac eric ar y ffordd, a dod o ddim ar gael i'w symud o. Sgwni ble mae o. Meddai. Gad i ni fynd i edrych i mewn. Cnodnog. Meddai. Os mae bobl. Gwyddo Dic. Helo. Helo. Ac i mewn â nhw. Helo. Daeth Mr Thomas y rheolwr i weld pwy oedd yno. Helo. Galwodd. Od, rhaid mod i'n clywed bethau. Helo? Helo? Galwodd dicadau gan feddwl iddyn nhw glywed rhywun. Chwili ni drwy fyma. Ac fel roedden nhw'n mynd drwy'r drws arall, roedd Mr Thomas yn sicr fod rhywun yn galw tu allan. Helo? Meddai. Ac fel roedd o ar fi'n diflannu drach efn, Helo! Helo! Galwodd dicadau. O'n i'n meddwl mod i'n clywed llisiau, meddai Mr Thomas. Nawr, be fedrai wneud i chi? Ac eglurodd dau i bod nhw'n chwilio am Eric, oherwydd fod i lori graen ar y ffordd. Meddai Mr Thomas. Taw ni medru gweithio'r craen, fedrai ni ddadlwytho dy drygdi felly? Yn sydyn cafodd dau syniad. Hot o dwi'n hyrt! Fedra i yr craen, wrth gwrs fedra i yr craen, gadw i mi, meddai. A chyn i Mr Thomas fedru deud rhy'n gair, roedd dau yn barod i gychwyn. Dwi'n barod i gychwyn, galwodd. Wyt ti'n siŵr dim ond ti'n gwybod beth ti'n neud, dau? Meddai Mr Thomas. O, ydy, mae dy yn gwybod be mae'n neud yn iawn, meddai Dic. Pwys o hwn o fyma, tynnu hwn allan o fyma. Da ni'n hollol ddiogel efo dy ydan, siŵr. A chyn fo hir, roedd dy yn gwybod beth oedd pob lifar yn ei wneud, ac roedd wrth i'n dadlwytho'r trac. Lawr, lawr, ie, lawr, am o. Iawn. Iawn. Un arall yn dod. A iawn, ni'n mynd i'r wan. Dyn nhw'n edrych ddim byd tebyg i focsys ar nhw. O, oherwydd o'n nhw'n fflat, Mr Thomas. Mae nhw'n haws i cario felly, de. Iawn, na fo. Felly fain sydd yna, Dic? Gofynnodd Mr Thomas fel roedd y pentwr olaf yn cael ei ddadlwytho. Dau dde, dau ddyla fod yna, Mr Thomas! Cywir, meddai Mr Thomas. Fain sydd yna felly? Gofynnodd dau. Dau dde, dau! Meddai'r rhai. Gwych, dyna'r union fain sydd gennym ni wrth gychwyn bore yma. Pwysodd Mr Thomas y botwm i agor y drws derbyn nwyddau. Mae stafell bacio a danfon, meddai Mr Thomas. Hoffech chi weld beth ni'n neud gyda'r bocsys? Dywedodd dicadau i'r hoffen nhw. Felly dangosodd iddyn nhw. Chi'n codi pentwr i roi yn ei le. Pwyso botw. A mae fe'n mynd drwy'r twll. Credai dicadau fod hyn yn wych. Yn arbennig pan ddaeth ffes hir o focsys allan trwy drws arall. Wedi paco ac yn barod i fynd, meddai Mr Thomas yn falch. Fel anrhegion pe blwydd, meddai Dic. Neu anrhegion adolyg, meddai Dic. Dywedodd Mr Thomas i fod yn mynd i chwilio am Eric y gyrwr.
Sa chi'n licio I ni ddal ati yn lwytho, Mr Thomas? Gofynod Dic. O, fedrech chi? Gofynod. Hawdd pawdd yn dedic. Medda dau. Hawdd pawdd dau. Medda Dic. Mae chi? Iawn, beth ydy ddod dau? Gofynod Dic. Codi'r bwtwm a phwysor pentwr. Na, dyna mae'n iawn. Codi'r pentwr a phwysor bwtwm. Ie, dyna fo. Phwysor bwtwm. Iawn I phwysor bwtwm, Dic. O, di! Iawn. Lle bach yr oxys? Help! Bach o Dic fo I hun. Dau, help o fi! Gweiddodd gan ddiflannu drwy ddrws bychan. Paid â phoeni! Edda dau. Dwi reit tu ôl I ti! Dyda si bod ni'n dadangos ti gwmpas! A chyn roi hir oedd Dic yn ôl drachefn. A llwyddodd I wingon rhydd. Ond roedd rhen dau yn dal yn sawn. Dic! Helpa fi, dwi'n sôn! Fedra'n dod I lawr! Fyna phoeni! Medda Dic. Dwi'n rhaid tu ôl I ti! A diflannodd y ddau drachefn. Yna, daeth Mr Thomas yn ôl. Sdim golwg Eric yn unman. Dic, dei? O, wedi mynd am ddisgled o des bo. Felly penderfynodd ddadlwytho'r pentyrau I hun. Helo, Mr Thomas. Efo Delyth. Welas I dryg di cydau tu allan. Ydyn nhw ma? Dywedodd Mr Thomas wrthi y bydden nhw'n ôl ddoc. Felly dywedodd Delyth yr hoffai hi helpu I bentyrru'r bocsys. Wel, well I ti wisgo fe heti. Efo. Iawn, efo Delyth. Gychwynnwn ni, Mr Thomas. Iawn. Ie? Yn sydyn digwyddodd rhywbeth rhyfedd iawn. Allai'n symud o? Na'r rhyfedd, dywedodd Mr Thomas. Mae'r bocsys un yn ofnadw drwm. Rhyn y credau, Mr Thomas, a delydd I llygau. Gwylio, dai! Gwylio, Mr Thomas! Mae fe'n dod to! Gwylio'ch yn rhai di! Cadwch yn glir, faith! O'r diwedd, wedi I delydd â Mr Thomas sylweddoli pwy oedd na, ac wedi I bawb benderfynu bod hi'n bryd mynd adre, cofiodd delydd yn broblem. Am ydi bach? Bes y bod? Gofynodd y lleill. Chafodd Mr Thomas beth hyd I Eric, meddai hi. Ac fel roedden nhw ar fin cychwyn chwilio, daeth y bocs olau yn drwy'r drws. Nawn da! Gyda'r parsel. Eric, ble ti di bod? Dim ond hongian o gwmpas yn y cefn. Wel,